Assalamu alaikum, aijja Marcor 28 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi sei Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Bormar mazé hát foyon hát asé de héndilla búsal uggúa óiyoré becá-becí zane male hóti ókkol óiye de híyan zana giyé. Aziya beinna thaimor mazé búsal íba óiye de. Búsalor duara rasta ókkol fári fáriyoré meçir tole dósi giyé goi. Héndilla bilding ókkol becá-becí báñgi súri dósi giyé goi de híyan dehá giyé. Búsalor hádesa ói baade Bormar mazé emarjensi elan goijjé. Ehón Bormar mazé militeri ódde bagi ólor bútore maramari soledde eçé mazé eto boro gordic ekkán óiyoré aiccé de. Bormar manúic ókkol agelóti góssara tossara hána hoçé, elac hoçé, e dóronor hálotor mazé dorbodor ikká uikká duraduri gorédde thaimor mazé kuduroti azab aiyóre tarár uore foóñiccé de. E búsal híbar silsilar mazé bicí-bicí dhoóñr dhoóñr oin ókkol dóijje. Héndilla Mendeli cóorot asé de Simpeng hóde ekkán elakar mazé boro báfe oin dóijje. Aziya búsal óiye de híbat Mandilat asé de Cuibong Cing hoóde mosíd híyano báñgi foranor duara homot 20 zon musólman mair háiye de híyan hóbor neeli aiccé. Manúic ókkol ebadot gorédde thaimor mazé ei hádesagan óiye, ziyánor duara manúic ókkol becá-becí moijjé de. Búsal ibár pawar bicí de hétolla Bormar becá-becí zagar mazé hóti ókkol óiye. Rasta ókkol báñgi giyé goi, bilding ókkol báñgi giyé goi, oinor hádesa ó óiye. RRB Sóiyod fúner cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.